den kecekan, pagi tu capek jagonyo den. Iko pai batanggang jo malam antah kama, keceknyo karajo pai bacewek tu nyo, banyak lo baya. Jan berang-berang jo lai. Tabik suga den leh. Kamari kau. Ko nan ka lamak dek kau, ah. Ha. Cubolah tangani den, den kaduan nan ka polisi den. Kaduan lah, dak takuik den jo polisi tu doh. Dijaleh di kau, aden pulang malam tu, dek den mancari pitih untuak kau juo. Kau duduak-duduak di rumahnyo, banyak lo ciloteh kau ka den, ha. Mamasak samba aden, kau batanak se nan pandainyo. Lambiak lo batanak lai tu. Kok kolor kau aden jo nan mancucian, bali Softex ka lapau aden jo nan mambalian, aden sadolahnyo. Kau pakai se lah kolor kumuah tu taruih lai, aden ka mancucian lai doh. Muak aden. Danga kau dih. Mulai bisuak jan bauda jo ka aden lai. Manga jo ang cari den lai, patang ang tagah den bauda ko, ang mati surang lai lah. Eh, iyolah. Oi, jan mati karancak jo kau lai. Hei. Kau danga lah den, aden ndak karajo den kan mancari-cari kau ko doh. Aden kalau iyo kecek den iyo, ndak usah kau bauda ka den. Nan penting kau lalok di rumah den beko dulu. Aden ndak magaek-gaek kau se konyo. Carilah si Mirna tu, kama nyo mahilang kecek gaek kau. Cubolah kau pikia, apo pangana den siap tu lai. Ang bunuah salah den lai. Ha? Panek den baliak ka rumah ang tu, aden di rumah ang tu, ang ariak-ariak se, ang bantak-bantak se, bantuak a se den, ancak ang bunuah se den kini ko lai. Ang bom. Jan asa ka malambai aja muncuang ka tu, antah sia nan marasai kini ko, ande. Aden nan marasai ko bantak, ah. Ang nan mambantak-bantak den taruih lai jaleh dek ang. Mantang ang laki-laki, waang tu hebaik daripado den, ang badagok daripado den, ang lambuik-lambuik se den, ang ampeh-ampeh ang kursi ka den taruih. Deh. Aden se nan salah taruih, ah. Aduh. Aduh, padiah kiro mah. Aden se nan Oh, jadi waang laki si Mirna nan kasa-kasa taruih tu, ha? Ancak dari kini ang caraian si Mirna lai. Soalnyo aden yang pantas jadi lakinyo. Biaso se lah caliak ang tu. Ka berang ang ka den, cubolah berang kato-katoi den model mangatoi si Mirna tu, ah. Ang bagak mambantak-bantak padusi se lai jaleh dek ang. Ancak ang caraian si Mirna ko dari kini, aden nan ka jadi lakinyo. Soalnyo ang dak cocok jadi lakinyo doh, ang miskin, ang pangangguran, dak ado guno ang doh lai jaleh dek ang, ah. Diam ang. Jan aden lo nan sasuruah lai, ah. Aden dak ka mancaraian si Mirna doh lai jaleh dek ang. Bia kecek ang aden miskin, aden pangangguran, wajah den tu jauah gagah daripado bantuak ang, bantuak Mister Bean ko lai jaleh dek ang. Jan ni bantak-bantak tu anak ibu. Sumbarang di aden. Nan punyo rumah aden, dak ibu nan punyo rumah doh. Ancak dari kini ibu kalua dari rumah ko daripado den tabik suga ka paja ko. Capek kalua kini. Kita harus bacarai, Da. Deh, Mirna ku sayang, Mirna ku cinta, patang tu Uda berang-berang ka Mirna tu, dek makasuik elok ka Mirna tu. Uda ndak nio Mirna disakiti urang lain, bialah Uda se manyakiti Mirna kan. Alasan apo-apoan itu, ndak logis alasan Uda tu doh. Lai sabana sayang Uda ka Mirna? Ba tadi? Lai sabana sayang Uda? Softek Mirna labiah tu ah, balian ciek lah. Ndak sayang Uda ka Mirna lai doh. Cakak ladiang baliak nah. Tanyo ciek bara harago ladiang tu kini. Indak tahu Mirna doh. Pambali Softek se ndak ado di kau doh. Aden lo kau ajak cakak ladiang lai sanggup kau. Manga jo Uda di rumah ko lai? Lah muak den. Talok jo monggok di rumah ko lai. Lai mintak carai den. Keceknyo sayang. Sayang ka lapia sayang. Lah bantuak koncek den dah. Dak takana gai di Uda mambalian badak jo lipstik doh. Ka salon gai baa nyo baok den ka salon sakali alah di den tu mah. Jawek lah. Den tumbuak muncuang Uda tu beko. Jaweknyo den. Aden pernah baco buku. Otak yang pintar akan rusak karano ciek sel buruak bantuak kau. Alah kecek ang ko aja jaleh, salah mangecek paniang utak den. Nampak tu ah, mamahami itu se ndak pandai kau doh, dek itu den maleh mancarian kau, ibo den mancaliak kau, utak kau tu lamah. Kalau gitu, ang caraian se lah den kini. Huh. Manga jo Uda dakek-dakek. Utak Mirna lamah tapi. Ndak ado ge doh Mirna, Uda bagarah nyo. Bagarah yo, Da. Santiang garah Uda tu. Sampai-sampai tabik tangih den samalaman, Da. Yo bana, Da, ndak bagarah ge Mirna tu doh. Acok-acok se bunde tu dih. Mirna, tahu Uda salah, Mirna. Maafan Uda. Jan sampai gara-gara iko lo kito putuih hubungan, Mirna. Jan sampai. Mambana Uda. Ndak takana dulu, waktu Uda nyatokan cinto ka Mirna di tapi lauik mah. Di tapi lauik, den nyatokan cinto. Langsuang kayang Mirna mandanganyo kali mah. Indak den sangko. Acoknyo Uda mamberangan Mirna. Manjadi bukti kalau Uda sayang. Tapi kini Uda harus pai. Uda ka pai marantau ka Jawa lai. Uda dak karajo malam lai doh. Tapi baa kok ibo se ati Uda rasonyo. Dak bisa Uda mancaliak Mirna berang lai. Jagolah diri.